Nihin ah Baibal caang rel ka duhmi ka van rel colh ko lai. Mathai ngan pasarih, Mathai ngan pasarih a hme 13 le 14 si. Kutka bi chungah cun lut tuah u. Sorry. Zeitintiah hell ah a kalmi lam cu a kau i a fawi i mi tampi nih an zulh. Nunnak a phanmi lam cu a har i a kutka cu a bi i a hmumi cu tlawmte lawng an si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam ta lai. Hallelujah kan Pathian tuchun caan tiang zong nangmah nih caan ṭha na kan pek i na dawtnak in na bia i ruahṭinak caan tiang na kan pek kan i lawm tuk. Nihin chun na bia hi nangmah lila nih kan chim law Thiang Thlarau nangmah nih kan fianter law chimtu ngaitu kan dihlak caah thlarau lei hlawknak ah thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan nawl i na pek hrimhrim lai ti zong ka zumh caah lunglawmhnak chim buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Ka khuh ngai le sorry si hong ka ngai thiam pa u law. Nihin chun ah ruahṭi awk ka duhmi cu a tlangpi bantukin ka tar duhmi cu zei lam dah nai thim? Nang zei lam dah nai thim? Kei teh zei lam dah kai thim? Nunnak maw kan i thim asiloah thihnak dah timi hi chim ka duhmi si. Nunnak le thihnak kong hi a biapi tuk. Zeicahtiah cun hi minung mit i kan va nun sawhsawhmi le minung mit ah kan va thihmi timi pin lei ah khin sullam a va huaptu an si caah nunnak kan ti le cangka in hi vawlei nunnak lawng hi si loin thihnak kan ti le cangka in hi vawlei thihnak lawng hi si loin Hi pin lei ah hin zungzal veve a kalmi ah zungzal hrum-ainak, zungzal hell kalnak, zungzal lunglawmhnak le zungzal vancung khua timi a um caah cu chungah cun a thim kan i palh lo ding hi a rak biapi tuk caah hin zeilam dah nang nai thim set atu hi zeilam dah nai thim i zeilam dah na zawh? Atu ah hin kei teh zeidah kai thim i zeidah ka zawh ve? Cu kan zawhmi cu nunnak taktak a si maw si lo, asiloah thihnak hna kan zawh sual maw ti hi ruah lo awk a ṭha lomi si u le nau hna. Vawlei cungah hin thim ding thil tampi a um i thil pahnih lengmang hi i thim khawh dingin a um. Khuasak tintuknak kong in siseh, vawleicung i uk hruainak kong in siseh, cun ṭhutdirnak kong in siseh, thil tampi ah hin i thim ding tampi a um. Cun vawlei nih biapi te i a kan cawnpiakmi a fiang ngaimi cu nikhat nikhat hnu nikhat in kan nunnak hi serem deuh in kan nun khawh nakhnga ai zuam pengmi kan si khi a kan langhter. Nizan i kan nunning nakin nihin chun i kan nunning hi ṭha deuh seh tiah minung nih cun kan langhter. Cun nihin i kan nunning nakin hmailei kan nunnak hi vong ṭha deuh seh, serem deuh in um a si timi kha kan a kan langhter pengmi a rak si. Keimah hi kum 25 American ram ah ka um cang i kum 25 chung ka zoh tikah hin kum 25 chungah hin dakaw thil tam tuk ai thlen cu. Cu ai thlengmi cu serem deuh i kan nun khawhnak hnga caah a kan sersiamtu, a kan tawlrelpitu khi an si. Tahchunhnak kan chim si ahcun American ram ka phat ka ah hin email hi kan van hman thiam hrawnghrang te a si. Kan nih Laimi dirhmun hna cun kan hman thok si i kei hna cu ka thiam lo i zeitindah email hman ning a si timi kha ka hawi le ka van hal hna i cu nih cun an ka chimh chom le cuti tein cun kan rak thok. Email email hman hman asinain atu ahcun kum 25 hnu ahcun email cu vei ah kan hmang huaha ti lo. Facebook hna kan van hman cang. Kan cell phone hna hi a phunphun a si. Kan hnulei kum hra lio, kan hnulei kum 15 lio i kan cell phone hna le atu cell phone hna a hei dan ning. Khuaruahhar in kan cell phone ah hin atu ahcun zeizong te a va tlin ve ning kha. Thil tam tuk ai thlen ning kha si le cu thil tam tuk ai thlengmi cu serem deuh i khua kan sak khawhnak, kan nun khawhnak ding ah khin a rak si. Nizan i ti ni cawleng i a kalmi kha atu ahcun motor an kal kho cang i atu i motor a chia deuh i a rak kalmi kha motor ṭha deuh in an kal kho cang i kha vialte kha vulei nih ai timh pengmi, vulei nih kan i tinh pengmi cu a si i serem deuh in nikhat hnu nikhat nung kho si law ti kha timh pengmi cu a rak si. Le hi thil hi a chia maw a ṭha maw ti ahcun amah tein cun a ṭha. Ri pakhat tiang cu a ṭha. Ri pakhat tiang, phanhnak pakhat tiang cu a ṭha ko ti kha van chim ka duh i sihmanhsehlaw zungzal he ai pehmi thlarau ram kong kan ruah le cangka in cu lamthluan kan kalnak ahcun zeiti tein dah thil hi biakhiahnak kan tuah, zeiti tein dah thimmi kan neih timi te kha biatak tein kan ruah hrimhrim a hau. Moses nih Israel mi hna a chimhmi hna cu Deuteronomy 35 ah zohhmanh nihin ah hin nanmah hmai ah nunnak le ṭhatnak, thihnak le vanchiatnak ka chiah e a ti. Pathian nih hin vanṭhatnak le nunnak, cun khatlei kap ah thihnak le vanchiatnak a chiah i i thim u a kan ti. I thim ding kha a kan chiahpiak i cucu nang le kei zong nih kan i thim ve ding kha a biapi tuknak a rak si. Baibal ca chung kan zoh tik zongah hin an nunnak in kha kan i thimnak kan i palhnak hnga lo ding caah nunnak in tampi nin a kan cawnpiak fawn. Tahchunhnak ah Kain le Abel. Kain le Abel kan ti le cangka in zeidah nai thim lai, Abel nun ma nai thim lai, Kain nun dah nai thim lai timi kha a kan cawnpiak. Cu lawng si rih lo, Abraham le Lot. Abraham le Lot ti le cangka in zei nun dah nai thim lai? Kan nih zumtu cia caah cun Abraham kan i thim lai kan ti ko lai, sihmanhsehlaw lawki mi caah cun thimnak a nei rih lomi silole a dangdang ai thimmi hna caah cun Lot hna zong kha an i thim ko lai. Ismael le Isak te hna zong a kan cawnpiak. Esau le Jakob te hna zong a kan cawnpiak. Cun ram kong zong Pathian bia nih a kan cawnpiak i titsa ram a um hi aw, thlarau ram a um rih hi a ti. Zungzal pahnih zong a um a ti. Zungzal pahnih a um i zungzal hell kalnak le zungzal vancung nunnak a um ti kha a kan cawnpiak. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih cucu fiang deuhdeuh in a kan cawnpiak fawn. Tahchunhnak ah thingkung pahnih in a kan cawnpiak. Thingkung hi kung ṭha le kung chia an um a ti. Kung ṭha le kung chia an um i cu kung ṭha le kung chia cu ti hi ruah sawh ahcun kung ṭha hme teh tiah kan ti men hnga nain kan i thim taktakmi kung chia hna a rak si kho ko. Cun thei zong hi thei phun hnih a um e ti. Thei ṭha le thei chia an um e ti. Cun inn satu zong hi a ti. Lung cungah inn sami le these cungah inn a sami an um a ti. Mifim an um i mihrut an um a ti. Le cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih i thim dingah a kan pekmi, i thim dingah nihin zongah a kan cawnpiakmi kha a si. Pathian zong nih profet Jeremiah sinah a chimmi cu Jeremiah 6:16 ah a timi cu hi bantukin Bawipa nih a ti, lamtonnak ah khan dir tuah u law hlan lio lam kha kawl tuah u, ṭhatnak a phanmi lam kha khuazei ah dah a si ti kha hal hna u, cu lam cu zul u law nan caah dinhnak nan hmuh lai a ti. Sihmanhsehlaw a pehmi zei a si? Sihmanhsehlaw annih nih an i thawh i cu lam cu kan zul lai lo an ti ti. Israel mi hna hi Pathian nih thluachuah a pek hna i khuaruahhar in a hruaimi hna an si. A bik in Egypt sal i an hung chuah tikah zeitluk in dah Israel mi hna a hruai hna ti hi fiang tuk in kan hmuh. Sihmanhsehlaw a hruai deuhdeuh hna i khuaruahharnak tampi a tuah deuhdeuh tikah Israel mi hna an lo tlau deuhdeuh ti kha fiang tuk in a lang. Lungpi hna in ti a chuahter i lungpi chung i ti a chuahtermi hna hi kannih zong nih hmu ve usih law zeitindah kan hei ti hnga? Israel mi hna an lung a khong tuk aw. Hi tluk i khuaruahhar in Pathian nih thluachuah a pek hna i khuaruahhar in a hruaimi hna hi kannih nih kan hong kan hruai ve seh law tihin kan um hnga lo tiah ti a su ti sual a fawi te. A ngaingai ti ahcun Laimi zong hi Israel mi nakin Pathian nih a let tam tuk in a kan hruaimi kan si. Pacific Rili vialte tan in a kut in tihin a kan cawimi dawh kan si cu. A kut in a kan cawimi kan si hi a philhmi kan tam tuk cang ee. Kum 15 chungah hin ula nau hna. A tuan tuk tuk aw kum 15 i Bawipa philh hi. Kum 20 chung i Bawipa philh hi a tuan tuk ee ula nau hna. Ṭha tein ruat hmanh. Kum 15 chung i, kum 20 chung i, kum 30 chung i Bawipa philh hi a tuan tuk. American ram hi kum 300 kum 400 reng lo an si atu an dirhmun i an phan i American ram ah hin Pathian bia lo Pathian thei lo an tam tuk kan ti ko bu ah vulei cungah thlarau lei kan pa le pawl kan nu le pawl cu a tam bik cu American ram ah an um ṭhiamṭhiam. Chun zan in mitthli he thla a cammi an tam tuk rih. Kum 300 kum 400 chungah Bawipa mi tam u nih an philh cang nain zumhtlak tein khuk ai bilmi an tam tuk rih ola nau hna. Kannih Laimi zong siah kannih Khrihfabu zong kan siah hi te hi kan philh lo ding a biapi taktak si. Bawipa hi kum 15 hna maw philh sual lai ci. Biakinn pal hna hi kan daithlang ngai. A biakinn pal te hmanh kan daithlanmi hi nangmah tein nai check a hau. Pacific Rili na van tan lio kha na ruah ṭhan a hau. Salm 124 a me pakhat kha na rel ṭhan a hau. Bawipa hi kan lei ah rak ṭang hlah sehlaw zei huah dah kan huah hnga kei mi pa hi kei mi nu hi kan nih chungkhar hi kan nih Laimi hi kan nih miphun hi kan nih Khrihfabu hi Bawipa hi kan lei ah rak ṭang hlah sehlaw zei huah dah kan huah hnga timi hi nangmah le keimah kan i hal hau. Cu nunnak te cu pei Bawipa nih a kan fianter duh cu. Israel mi hna nih an i thawh i cu lam cu kan zul lai lo an ti. Laimi zong nih hin zulh lo kan i tim lengmang. Ni ni u le nau hna nangmah le keimah nih kan zulh hau. Biakhiahnak a thar in kan neih hau. Bawipa hi kan zulh hau. Kan khuk ko ko seh, kan ngal fak ko seh, kan paw fak ko seh, ka zaw ko sih, thi ko hmanh usih law Bawipa kan zulh hi kan ngol lai lo. Cucu nangmah le keimah Bawipa hi a kan auhnak chan a si. Hi vialte chungah hin Bawipa nih zeitindah ti phun nga in kan chim lai i pakhatnak ah Bawi Jesuh nih a kan a kan timi cu kutka pahnih um a ti. Kan i thim dingmi na luh dingmi kutka pahnih um e ti. Pakhatnak kutka cu thihnak a phanmi kutka a si ti. Thihnak a phanmi kutka, hi kutka cu a kau. A kutka a kau tuk. Chun zan in ai ong peng fawn a ti. A congtu zong an um fawn lo ti. Kutka sinah a congtu um lo. Congh hau lomi kutka a si. Duh paoh in luhchuah khawhnak kutka a si. Mi zei paoh an lut chuak ee a ti. Cu kutka kaupi cu Satan duhmi kutka a si. A uarmi kutka a si. Satan nih a uar tuk. Rak lut u a ti. A phunphun in a kan hlen. Eve a rak hlen bantuk khan, Peter a rak hlen bantuk khan, kan Bawipa Jesuh Khrih hmanh hlen a rak timh bantuk khan, hehchet tiah cu kutka ahcun luh ding kha hehchet tiah a kan sawm. Minung kan sining tein Pathian hi fuh khawh a si ko. Minung kan sining tein hin Pathian hi biak khawh a si ko timi kha hehchet tiah a kan cawnpiak. Zalong taktak in cu ahcun luh khawh a si. Mirang cafang ah a ummi pakhat cu anarchy ti si. Sorry. Anarchy timi cu mah duhning paoh um kha si ko. Uktu zong um lo, chimtu zong um lo, hruaitu zong um lo i va nun kha a si. Anakhi kawm ah government an ti ahcun anakhi cozah ti si ahcun uktu zong um loin zapi i hruai timi phun kha a rak si. Thongkhat le zariat za sarih hrawng ah France ram ah cucu tuah an rak timh i revolution an rak tuah i kan tei lai i siangpahrang uknak kan hrawh lai i kannih cu uktu nei loin kan kal lai tiah an rak hneksak i sau a rau lo, a rawk dih. Zeicahtiah cun anarchy timi cu a min a ṭha ngai, zapi nih zalong tein kan nung lai tiah ti ko hna hmanh sehlaw hruaitu a um lo hrat caah, cun chimtu a um lo hrat caah, cun uktu a um lo caah, lam hmuhsaktu a um lo caah khan chunmang sawhsawh a si, thli lak i inn sakmi sawhsawh a si ti kha a donghnak an phuahmi si, an chuahmi si. Caah cun zeidah a chim duh ti ahcun Satan kutka, thihnak a phanmi kutka cu zalong tein mah duh ning tein luh khawhmi kutka a si. Anarchy kutka ti zongah ti khawhmi a si. Caah cun cucu Bawipa nih ralring ding taktak in a kan chimh i asinain ai ralring lomi mi tam tuk an lut cang ee a ti. Ai ralring lomi mi tam tuk cu kutka ah cun an lut cang ee ti. Kut sih bu in an lut ee ti. A bu bu in an lut ee ti. Zalong takin an lut ee ti. Sihmanhsehlaw kutka pakhat cu ti nunnak a phanmi kutka a si ti. Hallelujah. Nunnak a phanmi kutka a si. Sinain nunnak a phanmi kutka ti le cangka in sui le ngun i ṭamhmi phun a rak si lo ti kha a kan fianter. Zeitindah a ti? Cu nunnak a phanmi kutka cu a bimi te si ti. Minung sining tein a kan tuahpiak. Nizan hrawng i kan hawipa Chumling pa a thih tikah nunnak hi tampi a ka ruahter ṭhan i tuzing zongah arkhuang in ka thinlung ah a chuak ngaimi cu capar pakhat ka ṭial i fimkhur tein nunnak hmang law timi. Cu nih cun a hei ka fiantermi pakhat te cu zei a si ti cun kan nunnak hi society pi in kan um ko nain, chungkhar pi in kan um ko nain, a ngai ngai ti cun kanmah te lawng kan rak si ti kha si. Kanmah te lawng kan chuak. Kanmah te lawng talent kan nei. Kanmah te lawng kan thi. Chumling pa amah lawng dawh a kal ko cu. Amah lawng a rak chuak le amah lawng in thlan ah a liam. Amah lawng si lai lo, kanmah cio zong kan si lai. Kanmah te lawng kan chuak le kanmah tein thlan ah kan liam te lai. Cucaah cun Bawipa nih nunnak a phanmi kotka cu ti a bi te zeitluk in dah a bit, pakhat te lawng luhnak a si ti. Minung pakhat te lawng in luh khawhmi kotka a si ti. A sullam cu zeidah a si ti ahcun nangmah bak nih nai thim lai i na lut lai. Nan nu nih an thimpiak ruangah na lut kho hlei lai lo. Nan pa nih an thimpiak ruangah na lut kho hlei lai lo. Na nu le na pa nih an thimpiak ruangah na lut kho hlei lai lo. Na fale nih an in thimpiak ruangah na lut kho hlei lai lo. Nangmah tein nai thim lai i na lut hrimhrim lai e ti. Hallelujah. Biathlam ngan pathum me pakul ah zeiti ngai hmanh innka ka dir i ka kengh a ti. Aho innka dah a kingh? A kenkip kha hmunkhat ah a kingh si lo. Nangmah innka te kha a kingh. Nangmah innka te a kingh, keimah innka te kha a kingh. Cu nunnak te cu a kan sawm i zeiti rih? Cu nunnak cu Biathlam ngan pathum pariat ah amah lawnglawng nih cu innka te cu a on khawhmi si. Johan a ngan pahra hme pakua kei cu innka ka si ti. Cu innka cu amah hrimhrim Jesuh Khrih hrimhrim kha si le amah lawnglawng in luh khawhmi innka a si ti kha a kan cawnpiak. A bi kanmah tein kan lut lai. Cu pinah khuikan dah kan luh lai? Cu innka cu zeidah a si? Jesuh Khrih timi innka a rak si ti kha fiang tein a kan chimh. Cu innka cu cu innka luh khawhnak ding cu innka man cu a fak taktak. Jesuh Khrih nih a man in a cawkmi a sermi innka a si. Korin kuat khat a ngan paruk hleikua pakul a man in cawkmi nan si a kan ti. Man fak taktak pek ciami kotka innka a si. Zei ah dah man fak tuk in a cawk tiah cun sual man cu thihnak a si caah a si. Sual man hi nikhat dan tat hei ti bantuk si seh law sual man hi tahchunhnak ah dollar zakhat dan tat si hei ti seh law phun dang in Bawipa nih a kan pek piak ve lai. Sihmanhsehlaw sual man cu thihnak ti si caah hin nunnak le thihnak he ai pehtlaimi thisen in nihin ah hin innka a kan serpiakmi si. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun cu nunnak te cu cu tluk i a man fakmi innka te ah cun nu le va hmunkhat zong a luh khawh si lo. Nangmah te keimah te lawng in luh khawh dingmi a si. Atu lio kan ram sining ah kan ram sining ka ruah tikah Tuah kan secretary zong nih a thanh i khua kip ah atu ah duhlonak langhternak a um. Hihi nihin nizan kan hnu zarh i thil cangmi lawng si lo. A tuanbia in a si. Zeitik in dah ai thawk? Historian pakhat nih a ṭialmi cu hi minak le mirang kan harnak hi 1700 kum i Africa rammi an va kal riangmang i Mirang nih sal an va tlaihnak ni in khan ai thawkmi si ti. Hika i minak vialte hi sal i an tlaihmi hna an unau an te an fa an si. An rak hrem ning hna le an rak tuahto ning hna cu chim cawk lo si. Hmur le ka hmanh nih chim khawh dingmi phun si lo. Kha chungin a rami thil a si. History, tuanbia a neimi i, i, i tonnak si peng. Cucaah cun case pakhat lawng in khin zoh khawh si lo. Zei bantuk case si zong ah khan anak si le anak in an, an tho ko, a rang si le a rang in an tho ko. Kha lengmang kha ai tongmi tuanbia si. 1860 kum thum ah Abraham Lincoln nih kha thil kha a khiah. Voikhat khiah cu a khiah i American ah voikhat khiah a khiah tikah vawleicung pumpi a va cul dih i sal luatnak a pek hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A biachimmi cu Abraham Lincoln nih hi thil hi a kan sertu pa nih a kan duhpiakmi a si lo a ti cu. Abraham Lincoln hi thil hi thanh duh hlah an ti. Hi thil hi tuah duh hlah an ti. Politic i kan chim ahcun na sung lai an ti. Ral thawhnak in kan ti zong si le na sung lai an ti. Thlanglei ralkap bawi ngan bik Robert Lee timi hi kha lio ah American ram ah raltuk thiam bikmi ralbawi si. American ram ralkap vialte a uktu zong a rak si. Cahcun Robert Lee nih hin a kan tuk lai i tlawmpal ah pei na thanh le cangka in kan sung viar ko lai cu an ti. Lincoln nih a lehmi cu zei a si? Hi thil ṭhalo hi ka thanh ruangah ka presidency a rawh zong le a poi lo. Ral kan sungh zong le a poi lo. Tuanbia nih a chim dingmi le Pathian kut ah a um dingmi cu hi thil ṭhalo hi hi pa nih hin a rak doh ve ko timi hi a um lai a ti. Abraham Lincoln a nunnak a pek bak. Hi ruangah hin dawh an thah ko cu. Sal luatter hna caah dawh an thah ko cu a ngaingai ti ahcun. Le kha thil kha nihin tiang hi um. Ka chim duhnak cu zeidah si u le nau hna. Sal luatternak ka ca hmanh ah hin a man fak tuk in Abraham Lincoln nih a rak pek. A nunnak a liam. Cunak i a ngan deuhmi ṭihnung tukmi sualnak sualnak man hrimhrim cu Pathian Fapa hrimhrim nih a kan rat hnawh i a thisen in a kan cawk i a nunnak pek in a kan a kan cawkmi a kan liamhmi thil a si. Cucaah cun u le nau hna, kutka bi hi nunnak a phanmi kutka bi cu a man a khung tukmi in cawkmi a si caah hin nai thim ding hi a biapi tuk. Asinain kutka bi a si caah nangmah te nih keimah te nih kan i thim ding kha Bawipa nih a kan fial bakmi si. A kan sawmmi zong si lo, a kan sawm sawhsawhmi si lo, a fial bakin order, command a kan pekmi a si. Pahnihnak, pahnihnak, thihnak a phanmi kutka in a vang lanmi lampi cu ti. Thihnak a phanmi kutka khan van kal i kha i a lanmi lampi cu a kau taktakmi si ti. A kutka zong a kau, a lampi zong a kau. A kutka a kauh hlei ah a lampi a kau. Cucaah cun mi tampi nih an zulh e ti. Nuam sul in an zulh, a lam cu a kauh caah. Zeidah ka tahchunh tlawmpal ka hi study ka tuah tikah hin ka thinlung a chuak ngaimi cu US highway pawl si. American highway pawl hi kan zoh tikah a sau bikmi cu Highway 94 si. Highway 94 cu khuikan dah ai thok? Boston, Massachusetts Boston in ai thok i khi Washington State i Seattle ah a dongmi si. Zeizat dah a sau? Meng thong nga le zeimaw a sau. Meng thong nga reng lo a sau. Highway 90 a sau fawn, Highway 80 a sau fawn, Highway 70 kanmah khua i kalmi 70 zong hi a sau taktakmi highway pawl an si. Hi pawl hi zeidah highway kan theih bantukin i dinhnak um lo, mi puan a um lo, a kan dir ta lai ti um lo. Dir duh si le va chuah hau. Roi duh si le va chuah hau, i din duh si le va chuah hau. A lam cungah dinhnak a um lo. Meng meng thong nga hrawng, meng thong thum hrawng, meng thong li hrawng kha lan thluahmah an kalnak highway an si. Ka thinlung ah chuakmi cu khakha a ṭha tuk ko bu ah thlarau ram ah ka hei tahchunhmi cu thihnak a phanmi lampi hi bantuk pei si ko lai he ka ti. Thihnak a phanmi lampi hi nuam sul in kalnak pe rak si ko lai he ka ti. Mathai 33 le Luka 8 chungah kan hmuhmi vulei rumnak, vulei nuamhnak nih a rial dip hna i an ṭhang kho lo a timi kha vulei nuamhnak, vulei vulei i rumnak vialte nuam sul i kalnak hmun hi thihnak phanmi lam cu a rak si ti kha Pathian bia nih fiang tein a chim. Cu biaknak phuntling zong nih cucu zalong te an zulh. World Council ah pakhat te an chimmi cu biaknak dihlak hi an ṭha dih ko ti si. Biaknak dihlak hi an ṭha dih ko. Asi vulei standard in cun an ṭha dih. Vulei standard in cun a ṭhami a tampi. Buddhist cawnpiaknak zong vulei standard in cun a ṭhami tampi. Confucius zong siah communist cawnpiaknak zong vulei standard cun a ṭhami tampi. Sihmanhsehlaw kannih cu vulei ca lawng a nungmi kan si lo caah hin zungzal ca hi van tuak ahcun hi thil cu pakpalawng an rak si. Biaknak dihlak hi an ṭha dih lo. Bawipa nih kan fianter ko seh. Thihnak a phanmi lampi cu a kau i cu bantukin nuam sul in a kalmi si ti. Sihmanhsehlaw nunnak a phanmi lam cu a kutka in pakhat te nong chuah pinah khan a lam zong a bi te ti. A lam zong a bi. A kutka zong a bit pinah a lam zong a bi. Pakhat tlum te lawng a si. Tuan kan chim ṭhan khamhnak kong zongah mah pumpak in ai thawk. Thianhlimnak zong hi a bupin thianhlim khawh si lo, mah pumpak in ai thawk. A rian zong hi dihlak phun in si lo, mah le talent cio in Bawipa nih a kan hman ning in ai thawk. Midang he cuai thlai lo ding hi a kan fial zungzal. Johan ngan 21 22 kan zoh tikah Peter kha ka tuu va zoh hna tiah voi thum tiang a ti i e a ti ko bu ah khan Johan kha a hei hmuh le hi pa hi te Bawipa zeitindah si lai tiah a ti tikah Bawipa nih a timi cu khi pa khi ka rat tiang nunter ka duh ah cucu nang ca zeidah a poi? Nang ca zeidah a poinak um? Nang cu ka a zultu ka zul ko a ti. A sullam cu zeidah a si? Nangmah le keimah nih Pathian nih talent a kan pekmi a um cio. Atu i a ngaimi kan dihlak zong hi talent pakhat cio a kan pek a tlawm bik ah. Hika i biakinn chung i a ummi hika i ṭuanvo neitu vialte zong hi ṭuanvo talent pakhat cio a kan pek a tlawm bik. Cu pinah tuchun ah a rak i pummi vialte hi talent pakhat cio a kan pek. Kha talent a kan pekmi vialte kha amah sunparnak caah a kan pekmi si. A ping a pang i va hman awk le sawksam awk le a pingpang i va hlonh awk ah a si lo. Mah le kan ti khawhnak cio ah amah sunparnak kan peknak ding kha a si. Cu lam cu ti a cho fawn a ti. Lunghrelh hrolh a um a ti. Scholar pakhat nih cun zei ti cu lam cu ti a kotka a bi thle a lam a bi i cu pinah lunghrelh hrolh a um e a ti. Lunghrelh hrolh a um ti cu ka rak kal bal ve le khualei ka um lio ah lunghrelh hrolh lak ah hin a rak kal pah ngaimi ka si le a nuam hrimhrim lo a har ti cu a fiang. Lunghrelh hrolh a kal a umnak si a ti. Cacun Charles Spurgeon nih a timi cu hi lunghrelh hrolh lak in hin pei Pathian nih a sal ṭha le a sal ṭha hna a sal nu a sal pa sal ṭha hna cu a hrin hna cu tiah a rak ti. Hi lunghrelh hrolh ah hin pei an khuk thichuak lakin an um cu ti. Hi lunghrelh hrolh lak an pei a chuk ah an zuang i a cho ah an kai i hehchet tiah an cawl an cang cu ti kha Spurgeon nih a chimmi a si. A hmaan. Nangmah le keimah kan zawhmi lam, nunnak a phanmi lam cu kha lam te kha a rak si. Galati ngan paruk 14 ah timi cu Paul nih a rak zawh ve i a chim. Kei tu cu Bawipa Jesuh vailam lawnglawng hi kai porhlaw ko lai. Zeicahtiah Khrih vailam thawng hin vulei hi ka ca a thimi si cang i kei zong vulei ca a thimi ka si ve ti. Hallelujah. Paul mifim thiam pa Farasi minthang a bia mi kip nih an ngaihmi pa hi pa hi cu a mak tuk e ti an timi nawlbia vialte a baihat kho i a nunpi khotu pa kha pa ai let thal ciammam i lamkaupi a rak zawhnak in ai let i lambi te kutka bi chung a hung luh tikah cun zeiti vulei hi ka caah cun a thi ti. Kei ka caah cun vulei hi a thi i vulei caah cun kei zong hi ka thi ve. Philippi ngan pathum chung kan zoh tikah zeiti ka thiamnak, ka fimnak, ka hngalhnak, ka theihnak vialte ka rak timi minung lei kap in vulei nih hlawknak tiah a rak ka tipi mi kha caan khat chung ka rak i uan ve mi kha atu ahcun hnawm lawnglawng an cang cang ee ti. Hallelujah. A lam cu hlingphahmi lam a si. Peter kuat khat a ngan pali 12 13. Ka dawtmi ka hawile hna, a fakmi teminnak nan in caah nan khuaruahhar hlah u. Kan cungah a um bal theng lomi thil a tlung tiin ruat hlah u. Khrih in mi teminnak nan in ve i a lawmh tu in i lawm u. Hallelujah. Peter te hna nih an rak fianmi Peter te hna teminnak lambi chungah hehchat tiah hlingphahmi lam ah an rak kal lio ah an hmuh chihmi cu Bawipa Jesuh Khrih nih a rak inmi kan i hrawm hi ti kha an rak hmuhmi si. Cucaah cun kha chungin khan a lawmh tu in i lawm u ti kha a kan cahmi cu a si. Phungthluk pakhat ah an timi cu nga a thimi khi tiluan ningin voi a fenh ve hna ti. Silo sihmanhsehlaw nga a nungmi cu tiluan hoih in siloin tiluan kha hehchat tiah tan pah in chaklei ah an kai ee ti. A nungmi nga paohpaoh cu tiluan hoih in siloin tiluan hoih kha hehchat tiah pah pah in cungah an kai ee ti. Kannih kan zawhmi lam cu Nihin ah nai thim dingmi kai thim dingmi lam cu tiluan hoih i hehchat ti va luan ve mai kha a si lo. Tiluan hoih kha kal pah in cunglei i kal kha a si. Cucu Khrihfa lam taktak nunnak a phanmi lam cu a si a ti. Tukforhnak kan in lo ahcun Pathian fa kan sinak hi a tlawm tuk ti kha a lang. Tukforhnak na in i tukforhnak ka in tik ah hin Pathian fa kan sinak a tak a langhnak si. Hallelujah. Korin kuat khat a ngan pahra hlei thum ah zeiti tukforhnak nan cung i a tlungmi midang zong nih an in cio tawnmi si ko. Pathian nih a biakam cu a zulh ko lai i nan in khawh leng tiangin tukforhnak cu nan cungah a tlunter lai lo. Tukforhnak nan in tikah in khawhnak thazaang an pek hna lai i chuah khawhnak lam zong an sialpiak hna lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Peter kuat khan a ngan panga me pahra caan tlawmpal nan in hnu cun Pathian nih tlinnak an pek hna lai i fehnak le thazaang le a fekmi hrambunhnak an pek hna lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Rom chan ah an timi cu Rom chan ah an upadi ning hrimhrim ah vailamtah put in a kalmi pa cu a kalmi nu cu thihdan pekmi a si an ti. Tedan pek mu Kawl holh kan chim ahcun tedan pekmi thihdan pekmi paoh nih vailamtah i put a si ti. Nunnak a phanmi lam kan kal tikah Bawipa nih kan timi cu na vailamtah kha i put law nifa tein ka zul a ti. Ca cun nifa tein a thi dingmi kan si. Thihdan pekmi taksa ram ah thihdan pek i nunnak ram a panh cuahmahmi kan si ti kha hi nih hin a kan cawnpiakmi cu si. Asinain hi lam hi a ti zei si dawtnak in zawhmi lam a si ti. Hallelujah. Hi lam hi a har tuk lunghrelhhrolh in a um i a lam zong a cho i hlingphahmi lam zong a si i hehchat tiah kan khuk zong a kok i kan thinlung zong a kuai i kan fak ko nain dawtnak in zawhmi lam a si ti. A mak tukmi cu nan ral va daw hna ti cu Bawipa nih nan ral va daw hna timi hi a chim cu ol te nain a tuah har taktakmi si cucu a fiang ko. Nan ton cio lai. Kei zong ka ton lengmang ve. Ral ti hmanh si lo e. Kan kong vei khat vei hnih te a chimmi cu kan hem hna lo e. Kan uar hna lo e. Kan thinlung tein kan ngiar hna cu. A hmaanmi te kan sining an chim zongah a fak cu. Cucu Bawipa nih nan ral va daw hna u a kan ti. Hi lam hi nunnak a phanmi lam nan kal lio ahcun kha ral dawt bak kha a biapi tuk ee a ti. Tuzing ah Ravi Zachariah le Francis Chan biaruahnak ka van zoh ta. Minute pali lawng si YouTube ah va zoh te hmanh u a ṭha ngai. Zeidah an i ruah ti ahcun pakhat le pakhat nan i dawtnak thawngin vulei nih a ka zultu nan si kha an hngalh hna lai timi kha an i ruah. Francis Chan nih a timi cu my brother Ravi a ti. Ravi hi ka brother a si, ka dawt Jesuh min in a ti. Vulei cung theih in kha vulei cung minthang pahnih thawngṭha chimtu minthang pahnih doctrine zongah an i dang kho men ko, a dangdang zongah an i dang kho men ko nain a muru bik i a uktu hna kan dawt tiah vulei cung theih i an ti ngammi kha thawngṭha chim lakah a sunglawi bik cu rak si. Francis chan thawngṭha a chim thiam le thiam lo kha biapi si ti lo. Ravi Zachariah biachim a thiam le thiam lo kha biapi si ti lo. A biapi mi cu anmah le anmah thawngṭha chimtu an i dawtmi te kha si. Laimi thawngṭha chimtu kan i dawt hi Bawipa nih a kan duhpiak. Bawipa nih Laimi pastor le evangelist le missionary hna kan i dawt hi a kan duhpiak. Ka ca hin thla nan cam bal dak maw le nau hna? Thawngṭha chimtu hna ka caah thla nan cam ve dak maw? Pathian hmai atu ah ka chim hi Laimi pastor evangelist nan caah thla ka cam peng. Nan min chim tein kai ṭial i thla ka cam peng. Kan theih lomi hna cu phundang, kan theihmi hna paohpaoh cu nan caan thla ka cam peng. Pakhat le pakhat kan i dawtnak cu kha khan a lang awk si u le nau hna. Hi kan lamthluan hi a har nain kan lamthluan hi linghling phahmi si nain kan lamthluan hi lunghrelhrolh a si nain u le nau hna dawtnak in zawhmi si. Stephen an thah ah lung a cheptu hna kha dakaw Bawipa an cungah hin sualnak rak khing hlah rak ngaithiam hna ti cu Bawi Jesuh a hnak fei nan chun i a hling a lung a lu hling luchin an chinh i a thisen a chuah i a kut he a ke he hehchat tiah an tuai hmal lio i a fak tukmi a in lio dakaw ka pa van ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngalh lo caah ti khatluk i dawtnak nih khan thil dang kaa thong khat a chimmi vialte kha a sullam a neihter dih. Hi kan lam hi dawtnak lam a si. Ule nau hna miphun dang kan chim lai lo, kan nolh ṭhan lai. Evangelist nan i dawt lo ahcun pakpalawng si. Nan thawngṭha chimmi kha pakpalawng si. Pastor kan i dawt lo ahcun nan kan thawngṭha chimmi pakpalawng a si. Evangelist le pastor kan i dawt lo ahcun kan thawngṭha chimmi pakpalawng a si ule nau hna. Zeitluk hmanh in thawngṭha chim thiam law dawtnak taktak midang santlai lo kan dawtmi hna nakin nangmah an tluk dengmang mi nangmah an lonh cuahmah mi nangmah nak i a min thang deuhmi na dawt khawhmi hna kha dawtnak taktak cu rak si ul nau hna. Nunnak a phanmi lam cu ti cu dawtnak te cu a rak um ee. Cu dawtnak in zawhmi lam a si a ti. Pathumnak ah thihnak a phanmi lam ahcun a zawhtu an tam. Hote pawl dah an zawh? Mi tam tuk nih an zawh. Bible chung pakhat in kan chim ahcun Saul, Siangpahrang Saul nih a zawhmi hi khuaruahhar si. Thil pathum in an langhter. Siangpahrang Saul nih hin a zawh tikah hin Pathian lam ka zawh rua ti nain a rak zawh taktakmi cu thihnak lam a rak si ee ti. Zeiruang dah thihnak lam a si ti kha a langh ti ahcun mah serem ning in Pathian a biak caah a si ti. Tlangbawi bantukin ai ruat i amah nih raithawinak kha a tuah. Tlangbawi nih tuah ko dingmi kha amah nih ai tuah i amah serem ning in khan raithawinak a tuah a ti. Cun pahnihnak zei ti rih mi nawl ngai si lo ti Saul hi. Khrihfami kan nunnak ah hin nawl ngaihnak a biapit ning he biapit khuaruahhar si. Zeitluk man in talent ṭha usih law mi nawl ngai kan si lo ahcun pakpalawng si ti kha a kan cawnpiak. Saul zong hi khuaruahhar in hruaitu ṭha pe a rak si ko cu. Sihmanhsehlaw mi nawl ngai si ma si lo, amah nawl tu in thil a tuah viar. Cacun nawlngeihnak cu raithawinak nakin a sunglawi deuh tiah Pathian bia zong nih a kan chimhnak si. Pathumnak ah zeidah si? Saul ai palh biknak cu nahchuah a neihmi si. David cungah a nahchuak. Amah a tei deng deuhmi hna cungah a nahchuak. Hi vialte hi rianṭuantu zong nih tunai ka chim kha kan i ralrin taktak ding. Thawngṭha chimtu zong nih nahchuah kan nei i nawl kan ngaih lo i mah duhning paoh in Pathian bia kan merh sual ahcun pakpalawng tak a si ti hi kan chim i cu nakin ṭihnung deuhmi cu si kan zawhmi lam hi thihnak a phanmi lam a si ti kha a kan fianter. Sinain nunnak a phanmi lam cu ti a lam a bi a kotka a bit hlei ah zeidah si rih a zawhmi hna mi zei nih dah an zawh? Noah bantuk pawl nih an zawh. Society nih Noah cu mihrut ah an ruah. Nichiar te hreitlung ai put lai i a va kal lai i rianṭuan thawh lai zei nan ti lai lawng ka ser lai lawng ka ser lai ni khat a chuak lawng ka ser lai ni hnih a chuak lawng ka ser lai zar khat a chuak thla khat a chuak kum khat a chuak kum zet dah a sak kum za reng lo kha takhai a ummi pa cu vulei mit ahcun mihrut. A thinlung a tlamtling ti lo cucaah cun tuchan i kan chim si ahcun sizung ah ngandamnak thinlung lei sizung ah kalpi hau tiah rak ti dingmi pa a rak si. Sihmanhsehlaw a zawhmi lam ai fiang. Hallelujah. Na zawhmi lam ka zawhmi lam kan i fian ahcun aw kan pawngkam nih zeiti in kan ti zong ah hin a poi lo. Zeitluk a caan rauh zong ah a poi lo. Ka zawhmi lam kan i fial kha a biapi tuk i cu bantuk nunnak a phanmi lam a zawhtu cu Noah bantuk hna hi an si. Joseph bantuk hna an si. Joseph dirhmun ah khan kum 17 kum 18 pate dirhmun ah khan ka hei dirter tawn le a celhcelh ding si lo. Kan hei ruah sawhsawh hmanh ah a celhcelh ding si lo. Ruah sawhsawh hmanh ah celh ding phun a si lo. U le nih zuarmi cu thih hlan loin anmah ma keimah ti i um mei ding kha a ol tuk. Voi tampi cu kan lam ah hin kan zawh le pei kan vun chia man a kawh lonak ah pei hapikiak in kan hran ko hi. Hlan zong ka rak chim bal kan khua ah thlacam ṭhawng ngaimi a rak um ka um lio ah hin voikhat cu mino pawl nih adar bel an khuai sual le Thantlang ah tazacuai bak a ngamh khuaruahhar a si. A thlacamnak hrimhrim a pam dih hna. Ah, pastor pa, mino pawl nih sin an ti le na ka bawmh bak a hau ti khi si. Rak har ve tak. Thlacam ah kan i bochan ngaimi a si ko nain a dar bel kuai ruangah khan Thantlang zung man phat a ngamh cang. Kha bantuk zumtu kha kan tam tuk ula nau na. Khoika poah in kha bantuk zumtu kan tam tuk. Kan zawhmi hi lam lambi si ko rua, ka lam ṭha si ko rua, nunnak a phanmi lam si ko rua tiah kan rak ruah le a rak si lo. Lam kaupi kanmah serem ning in Saul bantuk in lam kaupi a rak zawh sawhsawhmi kan si ti kha fiang tuk in a lang. Palinak. Thihnak a phanmi lam cu lam pawng ah hin zeidah kan hmuh? Kan hmuhmi thil tam tuk. Kan hmuhmi thil tam tuk. Thingthei ciami kan hmuh hna, ṭhatlonak kan hmuh hna. These cung inn sami pawl dawh ngai a lenglei ai dawh ngai ṭung i chikkhat i a rawkmi pawl kan hmuh hna. A lenglei i lenglei in lenglei in lenglei in lenglei in chunglei si loin lenglei in thil tam tuk a tuahmi a zawhmi kan hmuh hna. Farasi pawl kan hmuh hna, Sadusi pawl kan hmuh hna. Nihin chanthar ah Sadusi pawl, chanthar Sadusi pawl, chanthar Farasi pawl tam tuk kan hmuh hna u le nau hna. Nangmah le keimah zong kan si kho hoi. Titer kan hmanmi hi kha lam thluan kan zawhnak caah khan si. Titer kan hman tawnmi hi kha lam thluan kan zawhnak a langhnak si. Velhle kan hman tawnmi hi kha lam thluan kan zawhnak a langhnak a si. Ṭhatlonak in a khahnak lam a si. Thihnak phanmi lam cu ṭhatlonak in a khat. Nizan nai ah ka zohmi pakhat cu kum zabu 20 chungah hin thongkhat zakua in thongkhat kum thong hnih tiang thongkhat zakua in thongkhat le zakua le sawmkua le kum kua tiang kha kum zabu pakulnak ti si le kum zabu pakulnak chungah hin ral vei zeizat dah a thawh a tam tuk. Ral thawhnak bak in hin minung million 187 an thi e ti. Ral thawhnak bak in zawtnak um rih lo mu, a dangdang thil thihnak um rih lo mu, ral tuknak, ral pakhat le pakhat i tuknak, ram khat le ram khat i tuknak, i thahnak ruangah hin million 187 kan thi ti kha fiang tein a chim. 1973 in Supreme Court nih nu nih nau thah khawhnak nawl an pek hna tikah kum fatin hi cu kum in cun 1974 in nihin tiang hi kum 2019 tiang kha cazin an zoh tikah kum khat ah hin nau thahnak in million pakhat lengmang kan thah hna e ti. Nau thahnak million pakhat lengmang kan thah hna ti. Lam kaupi thihnak lam zohmi cu mah sarem ning in khuakhan, mah sarem ning tuak, duh lomi pawl langhter i i thah i nawn. Pawchung i a chuak rih lomi naute hmanh kha zei sualnak nei lo thah viar. Kha nunnak kha a lamthluan a si. Sihmanhsehlaw nunnak a phanmi lamthluan cu mu tuan kha thihnak a phanmi lamthluan cu atu nunnak a phanmi lamthluan cu phundang te si. Thingkung i kan zoh si ahcun thingkung ṭha lawng te an um i thingkung a thei tlaimi kan hmuh hna. Thlarau lei theitlai kan hmuh hna. Mi pakhat nunnak ah thlarau theitlai nikhat hnu nikhat in a ṭhan kha kan hmuh. A nun ah dawtnak a karh kha kan hmuh, dawtnak, toidornak a karh kha kan hmuh, lungsaunak, teimaknak, mah zumh awk tlak a sinak a karhnak kha kan hmuh. Anih nu cungah, anih pa cungah, oh khi Khrihfa nu cungah, khi pastor pa nun cungah, khi evangelist pa nun cungah, khi missionary pa nun caah, khi khi nun chungah khin thlarau theitlai kha nikhat hnu nikhat kan hmuh hna. Kha nun te kha kan hnu nawl zong ah khan savan nih chim cang kha kha an nun ah khan ceunak kan hmuh hna, an nun ah khan alnak kan hmuh hna, midang ca ṭhathnemnak thawtnak a chuahtertu nun kan hmuh hna. Kha kha lam a zawhmi nunnak a phanmi lam an khuk a kok ko lai, lunghrelh hrolh lak si ko lai, a kal cu vawlei mit ah a nuam lai lo nain cu lam chungah cun cu bantuk theipar cu kan hmuhmi hna an si. Martar vialte an nunnak zoh tikah an thih tiangin zumhtlak an si. An thih tiangin Bawipa an hlaw lo. An thih tiangin a let lo. Hi pum hi cu thi ko seh, zungzal nunnak ka phan lai ti kha fiang tukin an ruahmi si. Kha nunnak te kha cu kan lamthluan cu si. Nunnak lamthluan, nunnak a phanmi lamthluan cu cu bantuk nun te cu kan hmu. Nangmah le keimah zong cu nun te cu kan i check peng hau. Thlarau thei kan tlai le tlai lo hi i check khawh a si cu u le nau hna. Thlarau thei na tlai le tlai lo hi i check khawh a si. Nangmah tein vai check, thlalang vai bih, catlap tein i ṭial. Aw nizan ah cutin ka um le tuchun ah tihin ka um, kan hnu zarh ah tihin ka um le tuchun ah tihin ka um cang tiah nangmah le nangmah kha cuai i thlai hmanh thlarau lei ah na ṭhannak kha tam tuk a um lai a fiang ko. Panganak kan chimhmi cu cu thihnak a phanmi lamkaupi a zawhmi an donghnak cu ti rawhralnak a si ti. Ngaihchia bikmi cu vulei ah nuam te i um i vulei ah hin nuam taktak i um i a donghnak i rawhral kha si. Thil pakhat kan tuah tik zongah thil kan tuah le a tlamtling dengmang kan van ti lio ah duk tiah a rawk i tahchunhnak kan chim sa thleng zong nih kan chim cang kha COVID-19 nih kan program vialte a hrawh dih. Kan Khrihfabu program vialte hrawh dih, kan pumpak program vialte hrawh dih. Vulei vulei ning i catial ning in cun tuchun hna kei khual ah um ding ka si. Hmanhsehlaw COVID-19 nih program a kan hrawh piak le hika hin hi online in phung ka chim cuahmah hi. Kan program vialte a hrawh dih. Hi hmanh hi kan celh huaha lo si kaw. Nunnak lamthluan nuam takin kan kal rua kan ti hi hi nunnak a si ko rua tiah kan van zoh tlawmah a donghnak i rawhralnak a phat chinchin ahcun ṭih a nung tuk ding a si. Luka chungah kan hmuh kha. Luka 18 16 chungah Luka 18 chung i mirum pa kha ka van i siter tawn tikah hin a celh in ka celh lo. Zeitluk in dah a rak rum, a rum tuk. Nifate in puai a rak tuah lai, nifate in eidin a rak tuah lai, nifate in a cawlcang lai. Sihmanhsehlaw chikkhat ah a thi le a van i hlau ṭhan le taksa thi kha a donghnak si rua ti a rak ruah sual men lai. Sihmanhsehlaw a rak si lo. A van i hlau ṭhan le a van i hlauhnak cu cu hlan i nuam tak i a rak umnak hmun si ti lo. Hell chung a linhsat tuknak chung A ti a hal tuk a ti. Ti dor khat te hmanh kha a van ngai tuk ti kha a fiang. Cu chapchap ahcun zeihmanh i a rak rel lomi Lazaruh kha Abraham ṭang cungah hei hmuh hoi le a thin linh lai ning kha a cu khoi uico nih a hmaan lia lengmang mi pa hmanh khika phan a zia kei hi ka phat hnga lo ti hna a ruat ko lai. Duk tiah a nun na ngai thleng. Lam ṭha, lam kau, nuam takin ka zul a ti lio ah duk tiah ai thleng. Zeidah si? Rawhralnak, rawhralnak chungah a tla. Thihnak a phanmi lampi cu a lam a kau i nuam takin kan um i nuam sul in kan um lio ah hin a donghnak cu rawhralnak a si. Cuka hmun cu ti cuka cun an tholung kha an thi ti lai lo i mei kha a mit ti lai lo tiah Bawipa nih voi thum thliahmah a nolh. Maka ngan pakua 44, Maka ngan pakua 46, Maka ngan pakua a me 48 ah voi thum thliahmah ai khat tein a nolh. An tholung kha an thi ti lai lo i mei kha a mit ti lai lo. Hell cu mei a mit lai lo ti a fiang. Hell ah cun saram dang an um lam lo kan thei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih timi cu tholung misa ei hmang an um lai ti kha a fiang tuk. Mei chung i a nung khomi tholung cu zeidah a si hnga? Zeihmanh nih a chei ti lai lo ti cu a fiang tuk. Hika vulei i kan tholung tham cu ti kan toih hna le pei an thi ko cu mei ah kan khang le pei an thi cu sihmanhsehlaw hika hell chung i tholung cu an thi kho lai lo. Kham hell chungah mei lakah a ummi an si. Zeiti an tholung kha an thi ti lo i mei kha a mit ti lo a ti cu te. Kan donghnak, an donghnak, lamkaupi na zawh i lamkaupi a nuam sul in a um i dai pathlang thlor in a um i Pathian in ai pehtlaihnak ah zeipi pai nai ruah lo ahcun na donghnak kan donghnak cu khaka hmun kha si lai. A mit ti lomi mei, a mit ti lomi tholung nih hechet tiah a kan einak hmun kha si lai ti kha fiang tuk in Pathian bia nih a kan chimhmi si. Sihmanhsehlaw lambi te zawh i harsa ngai a nungmi nunnak a phanmi lam cu ti a donghnak ah cun vancung zungzal nunnak a si ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A lam cu ti Jesuh Khrih in kal a si caah keimah i lam le biatak le nunnak a timi pa Jesuh hmang in kal a si caah hin a lam cu Pathian sin a phanmi a si e ti. A lam a bi ko nain cu lam cu Bawipa a sin a phanmi si caah hin a ti. Paul zong ai lawm tuk. Rom ngan 8 18 ah zei ti? Atu caan i kan inmi teminnak hi cu hmailei i kan sin i phuan a si te laimi sunparnak he cun tahchunh awk tlak ah ka rel lo ti. Paul an rak hrem ning kha khuaruahhar si khah. Paul an rak tuk ning kha khuaruahhar si khah. Vei thum vei li pi dawh Judah mi he Rom mi he an rak tuk kha aw. Oh, he chat tia do harsatnak a phun kip a rak ton kha. Sihmanhsehlaw timi cu atu caan i ka tonmi ka inmi harnak vialte hi cu hmailei ti hi lam a dongh tik i nunnak kan van i hrawm i zungzal nunnak ah vanmi he vancung ah Pathian nunnak kan van i hrawm tikah cun a ti, hi he tahchun ahcun tahchunh awk a tlak lo ee ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. U le nau na, cucaah cun nihin ah hin zei lam dah na zulh? Zei lam dah nai thim? Nunnak a phanmi lam maw na zul maw? Thihnak a phanmi lam dah na zul? Nangmah tein nai theih, keimah tein kai theih. Zei lam dah ka zulh ti hi kai fiang. Zei lam dah na zulh ti hi na fian ve hau. Cu lo ahcun a palhmi lam, nuam su le a kalmi lam kan zulh sual ahcun thihnak bak a si hi. Pathian bia nih fiang tuk in a chim hi. A lam a bi ko nain, a kutka bi ko nain, hehchat tiah i ten bu ten lunghrek hrok lakah, lunghrelh hrolh lakah kal a si ko nain cu lam te tu cu a donghnak ahcun nunnak a phanmi lam a si ti kha Bawipa hrimhrim nih fiang tuk a kan chimhmi si. U le nau na, cucaah cun cu nunnak te cu nihin ah hin rak i check ve law. Hi ni na ṭhutnak te nihin hi ihbu zong in a ngaimi nan um men ko lai. Zeiti phun in a ngaih zongah a biapi bikmi cu nunnak nai thimmi nai palh lo dingmi kha a si. Nihin i nai thimmi lam na zawh dingmi nai palh lo ding kha si. Kut ka bi chungah rak lut ve. Kut ka bi chungah rak lut ve. Lam bi kha rak i thim ve law nunnak a phanmi lam kha rak i thim ve ti hi nihin ah Bawipa min in kan sawm duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.